Kemana, Mak? Saya mandi, Bang. Jalan gerah banget saya. Kok mandi? Bukannya lagi ditahan. Iya, tapi kan boleh mandi, boleh mandi sekarang. Ya udah dah. Terserah Mak aja deh. Iya. Iya, gerah banget. Ya udah sana lagi mandi. Penjara kagak enak ini ya. Ya udah sana. Galak-galak.